ecco ah no sei tu sei tu no sono io io sono questo questo qui no no insieme siamo no sono io ah ok ero io ma io penso quello lì a fianco eh vabbè Gigi ma te l'ha data la vittoria no cioè si mi ha fatto vedere tu che vincevi ah scusa